Añárar honda asé, R2P sip dun iín loi, añárar decánor mazé añárare dibo. Tóile añárattú dec asé, añárar decór Arkan, Arkanor mazé añárare zoldittú zoldi dase onora R2P di céc zodi añárare fargai do, hé duror mazé añárare hána no dileyo añára cánti así. Montor eçé noóile añárattú dec asé, añárar dase safe zone R2P di añárar dase decót foóñsai do. Añára dase Rohingya refugee, 2017t aiccí. Tóile añára dase baçí gorí ekkán hotá hoitám saidde, goto May macor mazé dase añárare 12.5 dólar dase tiañ dil feçolla. 12.5 dólar dase añárattú ki no, feç no bore, enough no. Tóile ehón muúmikká dase April macor mazé dase 7 tiañ, 6 tiañ, 6 dólar dibo hoódde yián loi añárattú kibáfe añára dase zibon basaiyum, beci sinta gorí. Añára hodún insán, añárattú feç asé, añárattú háiddo háa foré, háiddo no háile maincór zibon no basé. Te hísafe añárar ki e 6 dólare ki añárar zibon basíbo, náki añárar zibon maçá loibo? Onora ekkána sinta gorí só. Te onorattú háiddo di faille enough ó fán gorí do, ar di no faille ekká dahá añárattú surot asé, hon surot hoilé añárattú dec asé, añárar decór Arkan, Arkanor mazé añárare zoldittú zoldi dase onora R2P di céc zodi añárare fargai do, hé duror mazé añárare hána no dileyo añára cánti así. Montor eçé dór óile dase añárare hána feç bóri diya foribó, feç bóri no dóile añárar koum dase ki ói zaibo? Beci hóraf kaum mazé ói zaibo, ba zem maribo, ba daháñti goribo, ba sur goribo, ba decóttu niyoli zaibo. Yiánor beci dhor. Rohingya refugee, añárar age dase 12.5 dólar dito, ine dase enough no, noóile dase, ya dase, ba dase, November mac óile dase añárar 6 dólar dibo hoódde fúni. Yián dase añárar enough no óibo, añárar manúic hóraf zorir mazé miyai zaibo, te añárar manúic hóraf zorit miyai no zafán. Añárar dase dito mone óile dase ódde fursat do, ar zodi dito mone no óile añárattú dec asé, añárar dase safe zone R2P di añárar dase decót foóñsai do, añárar dase hóraf zorir mazé no miyai. Añára Rohingya refugee, añárare duniyaire hotá hoibolla sai. Ki hoile, ki buli hoile, añárare ehón dase duniyattú ehón foijjonto 12 dólar dedde ine enough no. Ehón 6 dólar homai félaiye hoódde fúna zar. Te homaiye, zettót homaiye, homaile WFP re ek hotán hoó zar añárattú. Añárar world ore hotán hoó zar, añárar zodi endilla homa foredde óile ration, añárar decánor mazé añárar right loi, añárar honda asé, R2P sip dun iín loi, añárar decánor mazé añárare dibo buli añára acá ummid.